1 and 2 are now welcome to board. In a carrier. How nice. Rolled through the airport. Yeah. Just a reminder, federal law requires everyone with the exception of children under 2 to wear a mask covering the nose and mouth at all times throughout the flight, including during the boarding and deplaning. The train is departing. Please hold on while the train is moving. The next stop is Station P4. Valet parking, courtesy vehicles for hotels and motels. ນັ່ງໄກແລ້ວ ຍັບມາ ຍັບມາ. ໝົກແຊລມອນ ໂອ້ can do that. Don't worry about that. Are we good? ໂ go. Tomorrow. I'll do it on Sunday morning. You can join if you want. Yeah, Sunday morning still no plan. Fried chicken smells good. Wall Street sign. Snow blizzard. And Broadway. Broadway and Wall Street. New York Stock Exchange. Huh? Wait, wait, wait. Oh, who's this? It's Trump. Oh, damn. Big boy. The Trump Tower. The Trump Tower. White Castle. White Castle. Inside Trump Tower. Yes. Yeah. Hello. Go with the boy. Yes. So cold out here. How much will everything big and definitely dry? I drove here, like, my friend has a car, and like, we drove to Walmart and shit like that. All our photos, right, is like, Because of the weather, the weather is all like, The best part, the chef will be our secret. Just don't tell the fake Santa Claus not exist. With Cravings app, let's you store your favorite cravings. With the Cravings app, you can build your own local menu and make money. Not paid by companies made. Way better, isn't it? Hey, what's up? Yeah. Dan is busy, so we can, like, take turns. Yeah. Like, I don't know. Hello. You can turn it around sometime. All right. Hello. I hope we got the shot. It's not just like down here. I know. Okay, maybe we can, like, try, like, But this is going on. Like, further? You want it? I can't stand in the sun, though. But it's okay. I think we can cut it later. Yeah. You can take off the one, every 1.5 minutes. It automatically cuts. You can just download it. Yeah, I can. Or you can just share the, yeah, just If you want, like, if you want to take, like, your own shot. Oh, you paused it? No, no, I just reached the maximum time. Oh. Good thing you noticed. Yeah. Please see 164, please. And station platforms may be slippery today. Be careful as you get on or off the train car or Hello, everyone. ເຂົ້າໜ້າອອກ ກາລ່າ ໃບໄມ້ເພິ່ນປົ່ງກະ ໂອ້ຍ ຂຽວມາບັກງາມເດີລູກ. ນ້ຳ ທີ່ເຮົາໄປຫຼິ້ນເລີຍ. ເພິ່ນບອກເພິ່ນຢາກໄປ ຕ້ອງໄປນິວຢອກກ່ອນນະເດ້ ເພິ່ນບອກນະ. ເພິ່ນກະໄດ້ມາ. But it's not a real place. Where the cafe is located. ມາຮອດແລ້ວ. ເຖິງເດ້ ແມ່ຮອດແລ້ວ. ແມ່ຈັບເຖິງ ແມ່ຈັບ ເອົາໄປຫົວເປັນລາວ. ເດ້ ຮອດແລ້ວ ຮອດແລ້ວ ເຢ້ ໄດ້ເບິດເລີຍ. ເອີ ໄປ ໄປ ລົດເມລົດໄຟຟຣີ. ໂດຍ ເຂົາເຈົ້າໃຫ້ຄັດ ເຂົາຊິວ່າດຽວນີ້ອັນນັ້ນ 81. This is Met Willets Point. Transfer is available to the Q48 bus to LaGuardia Airport. Citi Field Citi Field ນີ້ແຫຼະ ແມ່ມາສັກຢານີ້ແຫຼະ. ຊູມໄປຕົວນັ້ນນະ US Open ຂຽນຫຍັງຢູ່ຫັ້ນນະ? ອັນນີ້ Chase. ຊູມເບິ່ງດູ ມັນຂຽນວ່າຈັ່ງໃດ? ມັນຂຽນວ່າ Arthur Ashe Stadium. ແລ້ວເອົາຕົວນີ້ນີ້ US ນີ້ເນາະ. ໂດຍ ນີ້ແມ່ນຫ້ອງການ US Open US Box Office. ເຫັນບໍ່? ມີຫ້ອງເຂົາເນາະ ຄືຊິແມ່ນ ຂາຍປີ້. ພຸ້ນນະ. ຫຸ່ນຍົນແບບໃກ້ໆ LaGuardia. ວ້າວ. ເຈົ້າຄືເອົາ LaGuardia ນີ້ໃກ້ໆ ນີ້ເດ້ລູກ. ແລ້ວເຫັນບໍ່ ລາວນັ່ງຢູ່ນະ ແລ້ວກໍຫຼຽວເຫັນທັງລຸ່ມເຫັນເນາະ. ໂດຍ. ມັນຫຼິ້ນຢູ່ລຸ່ມຫັ້ນເດ້ MTA ພວກບັສຢູ່ໃນນີ້ເຫັນບໍ່? ແມ່ນ. ລົດບັສເຫັນບໍ່? ສຸດຢູ່ນີ້ ມັນຢູ່ສຸດນີ້. ເຢ້. Enjoy, enjoy. ແມ່ຢາກ ແລ້ວແມ່ກໍມາແວະກິນນີ້ ບາງເທື່ອບໍ່ຮູ້ຊິກິນຫຍັງ. ເຫັນບໍ່ ມື້ນີ້ມື້ຈ່າຍ ມີໝົດ ມາຢູ່ນີ້ກໍພໍໄດ້ກິນແລ້ວເນາະ. ໂດຍ. ໄປເບິ່ງໝາກໄມ້ເຂົາເຈົ້າ ຂາຍຕະຫຼາດໄປແມ່ເຈົ້າເບິ່ງ. ແມ່ນ. ມີໝາກໄມ້ ໂອ້ ມາກ້ຽງນີ້ນະ. ອໍ ຊີ້ນຂ້າງຫຼັງພຸ້ນນະ. ມັນເຮັດຈີນແທ້ໆເນາະ. ໜ້າໃດກໍຈີນເບິດ. ດອກໄມ້ນະລູກ ເຫັນບໍ່ ໝາກອັນນັ້ນ ມັງກອນ ຍ່າງໆ ມີແຕ່ເປັນຕາແຊບ. ເຂົ້າມາແລ້ວຄືບໍ່ຢູ່ອາເມລິກາເນາະ ຄືຢູ່ໃສໄດ້ ໄປຈີນແທ້ໆເລີຍ. ເດ້ເນາະ ໝາກໄມ້ເຮັດໄດ້ ມີແຕ່ເປັນຕາແຊບ. ປ້າ ມີຕົວສີເຫຼືອງ ສີເຫຼືອງຫວານໆ ຄັກຕິລະ ກິນແລ້ວຂີ້ແຕກ. ຜັກຕົ້ມຢູ່ ຜັກໃບ. ແມ່ນລະ. ເຈົ້າເບິ່ງເນາະ ນົກໃຫຍ່ເນາະ ມີໝົດນະລູກ. ນຳເຂົ້າ. ມີໄດ້ເນາະ ເອັກເຊີນນີ້ມີໝົດ. ລາຄາກໍຖືກກວ່າຢູ່ບ່ອນໃນເມືອງທີ່ເຮົາ ຖືກກວ່າພວກອັນນີ້ກັນ ພວກເອເຊຍມັນ ເດ້ ເຄື່ອງນີ້ກໍມາແຕ່ຈີນ. ເລື່ອງກິນເນາະ. ຂີງ ຂ່າ ກະທຽມ ປາດເລີຍ. ກິນລາ ໂອ້ ແຕ່ມັນກະອັນນັ້ນ ມັນເທົາ ແຕ່ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ ມັນບໍ່ຂຽນ ຂຽນເປັນພາສາຈີນ. ເອົາກິນກ່ອນກໍໄດ້ ເນາະ ໄປເນາະ ໄປຫຍັງ ມັນຢູ່ຫັ້ນ ມັນແມ່ນເຜັດຮ້ອນແຊບເນາະ ອ່ອນແຊບ ເຈົ້າຊີມເບິ່ງ ເຈົ້າຊີມເບິ່ງ ແລ້ວກໍຮ້ານດັງໆ ອີກຕົວໜຶ່ງແມ່ນອັນໄທເກີ ເຈົ້າຮູ້ຕົວະ? ໄທເກີ ເຈົ້າຮູ້ຕົວະ ມັນດັງ ເມືອງໄທກໍດັງ ອັນນັ້ນນະ Chinese New Year ຄືບໍ່ມີໃຜເປີດເນາະ. They don't do daylight savings. ຢູ່ພຸ້ນຮ້ານຕິ່ມຊຳມີແຕ່ບ່ອນດຽວ. ໂອ້ ອັນນີ້ຫຼາຍລູກ ເຮົາຂຶ້ນໄປເທິງ ຊັ້ນເທິງນັ້ນກໍມີ ມັນຫາກບໍ່ມີອັນຊາວເປົ່າ ພໍ່ກັບແມ່ມາ ຖ່າຍໄປໂລດ. ອຸ້ຍ ສາມລູກ ສາມ.